Uniguo kuravianaga mathare mathayatu cio tukwa kuramukira umuthi magana maekari ya itura ria mwiri ya merutirite na kio kinene gutethura mioyo ya andu athatu aria marengarire no muthemba wa Probox nirera umite thoko ria manyatirite thoko ria Kiriari ithiete thoko ria Mbuvori mbere ya gutamwerekera na kuwarunjirira Ruvingasi darasari ya mwiria andu athatu aria marengarire no mwingi nuravotire gutethura mundu umwe uria ni mutumia huku mundu umwe akirutwa aimuku. Hata hivyo pia tukamobilize ambulance pamoja na rescue truck. Rescue truck ilikuwa ndogo, lakini wananchi ambao wamejitokeza waliweza kuingia na kuweza kuokoa ule mwili na mwingine haujapatikana. Mageria magucerania na ucio wingi matuika makuvura mathigani ndu anduma na makumbi ma mai maria mararigeria mwingi kuthie na mbere na wira wao. Kuringana uria turaigua kwi ucio mo turakwete mbere time umiu muno na atwarwo thibitari arauga ngari ira ina andu athatu koguo ukona ina andu athatu ke ai thibitari koguo ai nio maratwikiria agugua no umwe ni turarutire na ucio ingi aratwarirwo ni mai watuking'ang'anaga watukimwonaga mwana na mutino uyu mwingi nurerekeria marakara mao mukandarathi uria wakaga barabara ino ni undu wa kurega kuthondeka darasa nene na nginyanirio ikiro irenge ikurigithia mitino gukorwo ikionekana vandu ria va darasa yatigirwo injeke gukira size ya barabara koguo ngari itireganira bwana bonda wana andu mathiete na maguru kwanja ciana cia cukuru andise iringaga ate ava ikithie cukuru baina thina darasa ni injeke ni mauka matuthondekere arame na ikiro rami kumana na undu uyu county commissioner wa county ya Embu ni wiranirite ni gukorwo akirumirithia niguo kuona ati darasa ino ni athondekwa kulingana. Ni siku 2-3 pia huwa inaleta madhara kama hayo. Wananchi naomba kwamba fika mahali kama hapa tuwe uangalifu, tupunguze hata pia mwendo ambao tuko nao. Mageria magucerania na mundu ucio wingi na marathi na mbere kavindari gaka mwiri worera akuire no utwarite mocariri ya Embu level 5. Vandore Vakameme TV ne mwena wa mwiri ya kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi.